Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka polítika no implementasaun Tetun ortografia padronizada iha Timor-Leste. Maluk sira atu hatene kona-ba dezenvolvimentu Tetun ka implementasaun lian Tetun tuir ortografia padronizada iha Timor-Leste. Daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Diretora Institutu Nasionál Linguístika, Señora Rosa da Costa. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak mós. Maluk sira, ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 13 define ita-nia lian ofisiál no lian nasionál maka lian Tetun. Oinsá ita atu hatene kona-ba utilizasaun no dezenvolvimentu lian Tetun iha Timor-Leste? Diretora, bele esplika uitoan kona-ba to'o oras ne'e dezenvolvimentu lian Tetun, hafoin governu hasai dekretu-lei ida hodi fó servisu ida-ne'e ba ita-boot sira? Di'ak, se ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu da lian Tetun, hahú dezde nia simu dekretu governu nian 14 de abril 2004. Quatro. Ne'e, iha ne'e simu nia knaar hodi hala'o, hodi sai nu'udar mahein ka guardiaun ba dezenvolve lian Tetun no lian nasionál sira seluk. Hahú iha ne'ebá, mas antes de ne'e iha ona dezenvolvimentu Tetun la'o ona, la'o ona. Mas ne'e ofisialmente mak hahú husi 2004 mai. Quatro mai. Osan mai. Sin. Entaun iha momentu ne'ebá, iha matenek-na'in lian nian, linguista sira, lubuk ida la'ós timoroan de'it, maibé linguista sira hanesan señór Jeffrey Hall sira-ne'e, ema linguista sira ne'ebé rai-li'ur nian internasionál sira-ne'e mós envolve iha peskiza no estudu ba dezenvolvimentu da lian Tetun nian ne'e. Iha ne'ebá maka iha mós timoroan, linguista timoroan hanesan doutór Adérito José Guterres, depois doutór Benjamin, Benjamin Costa, no mós ami profesór balu ne'ebé envolve iha laran. Entaun, iha ne'ebá, ami halo espésie de kontribui ba hodi dezenvolve Tetun ida be padraun ne'e. Tanba sá mak ita hanaran ida Tetun ida INL ne'e mak sai padraun? Ne'e iha ne'ebá nia sai padraun, porque nia maka simu ida be lei hamahan ne'e. Entaun hotu-hotu ne'e tenke tuir ida lei hamahan ne'e. Entaun dekretu-lei ne'e mak hatuur nia atu dezenvolve Tetun ida ofisiál ne'e. Entaun iha ne'ebá nia simu knaar hodi dezenvolve Tetun ida ofisiál. Entaun iha ne'ebá mak ita dehan nia mak Tetun padraun. Entaun ida ne'ebé INL dezenvolve ne'e maka Tetun padraun. Padraun. Hahú 2004 to'o oras ne'e, depois ba prosesu inísiu hahú dezenvolve lian Tetun ne'e, mais ou menus to'o oras ne'e nia progresu ba dezenvolvimentu lian Tetun ne'e mak ida, mais ou menus oinsá? Prontu, iha ne'e durante nia prosesu dezenvolvimentu ne'e, klaru katak buat ne'ebé mak esensiál liu maka peskiza no halo livru ka referénsia sira ba Tetun nian. Entaun, livru sira-ne'e sai nu'udar baze ka matadalan atu ema bele halo tuir. Oinsá ita atu hakerek Tetun, ita presiza iha referénsia, ita presiza iha baze ida ka padraun ida ita atu halo tuir. Entaun, iha ne'ebá, ekipa INL nian ne'e halo livru, por ezemplu, halo livru Matadalan. Matadalan ne'e espésie de prontuáriu ida. Liafuan hotu-hotu ne'ebé Tetun padraun uza ne'e, ka Tetun ofisiál uza ne'e, iha Matadalan ne'e nia laran. Agora, maneira atu hakerek tau asentu ka la tau asentu, ne'e mós iha hotu Matadalan ne'e nia laran. Agora, iha mós gramátika. Gramátika ne'e hodi han espésie de regra ida, oinsá mak ita bele hakerek fraze ida iha Tetun. Ne'e. Entaun naran kualkér língua iha mundu sempre iha nia padraun, atu ema hotu-hotu halo tuir. Ne'e nia sei gramátika ida, atu ema hotu-hotu halo tuir, oinsá bele hakerek fraze ida loloos. Entaun ne'e mak iha gramátika. Depois ida fali naran hakerek Tetun tuir Banati. Entaun hakerek Tetun tuir Banati ne'e nia atu espésie de regra ida oinsá mak ita atu aplika ortografia ne'e. tau asentu ka la tau asentu, oinsá muda liafuan sira ita impresa husi portugés mai tetun. Ne'e mak iha livru ida naran Hakerek Tetun Tuir Banati. Ne'e, nia hanorin ita oinsá ita uza matadalan ne'e. Depois iha mós disionáriu. Além de ohin ida prontuáriu ka matadalan ida iha ne'e, ninia definisaun mak iha disionáriu sira, disionáriu boot ne'e, disionáriu ofisiál. Entaun iha ne'ebá. Depois la'ós ne'e de'it, iha mós kona-ba literatura. Por ezemplu, profesór balu, profesór Nuno Gomes, ne'e, nia halo kona-ba literatura. Entaun nia mós iha literatura Timor nian, timorense. Depois iha ne'ebá iha mós livru Linguística Bázika, ne'ebé doutór Adérito maka halo ida-ne'e, mas Linguístika Bázika ne'e liuliu ba ema sira ne'ebé atu hakarak aprende língua tetun ninia lala'ok sira báziku liu. Entaun oinsá, tansá mak hakerek hanesan ne'e. Tansá mak fraze ne'e tenke hanesan ne'e. Ne'e iha ne'ebá hatudu loloos dehan oinsá mak ita bele aprende tetun ne'e iha ne'ebá. Ne'e iha Linguístika Bázika. Depois iha mós disionáriu ba terminolojia linguístika ne'ebé iha mós tetun, ne'e. Depois iha mós livru oioin tan ne'ebé ke ha'u temi ida por ida ne'e. Lubuk ida livru ne'ebé ke INL prepara ona iha ne'ebá. Mas seidauk barak. Foin, foin. Ita bele dehan iha ona, maibé seidauk barak. Diretora, ezisténsia INL nian iha hahú 2001, la sala. Maibé governu fó dekretu-lei, hasai dekretu-lei ne'e, fó servisu ba ita-boot sira atu elabora Tetun sai padraun ne'e iha 2004 ita. Timor-Leste foin restaura independénsia tinan rua. Mais ou menus, atu elabora Tetun ida padraun ne'e, karik foti mós liafuan balun husi ita-nia lian materna sira ne'ebé iha, por ezemplu, hanesan Tetun Teri ka, tau iha lian Tetun ida Tetun padronizada ne'e ka, oinsá, iha momentu ne'ebá? Sin. Loos, loos duni hanesan ita dehan, katak INL ne'e harii iha tinan 2001. Ne'ebé ke ho inisiativa Padre Filomeno Jacó nian. Iha momentu ne'ebá. Agora, depois de harii, liu tiha hanesan ohin ita dehan, liu tiha restaurasaun independénsia tinan rua, nia foin hetan ninia legalidade, katak simu ninia knaar ida legál, ofisiál, hodi hala'o servisu peskiza, no halo livru ka halo saida kona-ba dezenvolvimentu Tetun no lian nasionál sira seluk. Hanesan ohin ita dehan, será que Tetun ida be, Tetun Prasa agora sai o padraun ne'e? Ne'e foti mós husi lian materna sira. Sin, loos duni hanesan ne'e. Tanbasá maka ita hili Tetun Prasa, ne'e? Hili Tetun Prasa hodi sai padraun. Nusá mak la Tetun Terik, dala ruma ema hanoin hanesan ne'e. Mas iha Tetun Prasa ne'e, ha'u dala barak ha'u dehan beibeik, katak Tetun Prasa ne'e maka timoroan hotu-hotu ne'ebé la hatene Tetun Terik bele komprende ida-ne'e. Por ezemplu, ema husi Fataluku, to'o ita bele sura, to'o iha ne'ebé ko'alia Baikenu. Sira la entende, la komprende Tetun Terik ne'e. Mas Tetun Prasa ne'e, tanba kria, Tetun Prasa kria iha Dili laran, ke dehan Tetun Dili nian. Entaun ida-ne'e mak halo ema hotu-hotu bele komunika ba malu husi munisípiu ne'ebé de'it, mai komunika ba malu ho Tetun Prasa ne'e. Ita bele nota katak durante tinan 24, iha invazaun Indonézia nian, timoroan hotu-hotu komunika ba malu ho ida-ne'e. Iha situasaun ida, iha situasaun ida, prontu, situasaun ida ne'ebé ke ita hotu-hotu hatene dehan la di'ak duni. Entaun ita ho ita-nia, ne'ebé ke ita tenta ka an, mas ita uza ida-ne'e mak hodi komunika ba malu, ne'e. Entaun ita durante ita-nia rezisténsia ne'e, ita uza Tetun ne'e hodi komunika ba malu. Tanba ita hotu-hotu komprende ida-ne'e, mak ikus mai foti nia mak sai padraun, ne'e. Tanba nia nakloke atu simu liafuan hotu-hotu husi lian seluk. Por ezemplu, agora portugés, ne'e. Ne'e, nia nakloke, nia kahur kedas ona ho portugés. Ezemplu de'it mak ita dehan bom dia, boa tarde, meza, kadeira, buat sira. Entaun, dezde uluk nia kahur kedas ona hanesan ne'e. Tetun Prasa ne'e. Tetun Prasa ne'e. Agora, Tetun Terik ne'e la'ós labele lae, maibé Tetun Terik ne'e nia ami, la'ós ami, ema linguista sira karakteriza nu'udar língua ne'ebé konservativu. Katak nia labele simu vokabuláriu husi, influénsia husi lian seluk. Tanba ne'e maka nia regra ruma ne'ebé ke ita labele uza nia tanba ida-ne'e. Ita susar atu dezenvolve kuandu uza lian. Maibé nia mak hun, ita foti nia maka hodi dezenvolve Tetun Prasa. Tanba ne'e mak iha Tetun Prasa ida INL dezenvolve ne'e, iha bematan rua, ka fonte rua. Ida hanaran Kahorik, ida hanaran Luzismu. Entaun Tetun Prasa atu dezenvolve nia vokabuláriu sira, atu hariku nia vokabuláriu sira, liuhusi bee-matan rua ne'e. Ida naran bee-matan Kahorik, ida naran Luzismu. Entaun Kahorik ne'e foti duni husi buat ne'ebé Tetun Terik nian. Ida Luzismu ne'e foti husi empréstimu portugés. Dala ruma ita dehan, ah, ne'e keta Tetunguês. La'ós hanesan ne'e. Tanba ita dezde uluk uza kedas ona kahur ida portugés ho Tetun ne'e. Atu dehan hanesan ne'e mós lae, mas termu sira ne'ebé Tetun la iha, ita tenke uza portugés duni. Liuliu mak termu sientífiku sira. Por ezemplu, matemátika, fízika, kímika, por ezemplu, oráriu, ou buat sira ne'ebé mak iha ligasaun ho termu sira ne'ebé ita labele dehan iha Tetun, ita tenke empresta portugés. Agora, ita labele dehan nune'e be uza de'it ona Tetun ne'e, labele, porque la iha mundu ne'e lian hotu-hotu ne'e empresta ba malu. Kuandu nia la iha liafuan ne'e nia la iha, nia empresta liafuan lian seluk nian, ne'e. Entaun nia dezenvolve ne'e hanesan ne'e, nia iha bee-matan rua, hanesan ohin ha'u dehan, entaun agora, buat ida empresta, mas kuandu ita empresta, entaun ita tenke hakerek tuir ita-nia ortografia, ne'e. Ita empresta liafuan ne'e, ita bele uza fali. Sim, ita empresta, ita liafuan ne'e, por ezemplu, empresta liafuan ne'e mai Tetun, eh? Ita empresta liafuan porque ita la iha portugés, por ezemplu, ita empresta liafuan portugés. Ita empresta mai Tetun. Maibé ita tenke hakerek tuir ita-nia ortografia. Tanba portugés ho Tetun ne'e la'ós maun-alin. Portugés ne'e nia família naran románika. Tetun ne'e nia família naran austronézia. Estrutura no sistema portugés la hanesan ho estrutura sistema Tetun. Sira na'in-rua tanba la'ós maun-alin, sira na'in-rua ninia estrutura interna ne'e la hanesan. Entaun, ita bele dehan sira ne'e kontradís ba malu. Sin, la hanesan. La hanesan. Entaun, atu empresta nia tenke hakerek tuir ita-nia sistema. Dala ruma ema la entende tanba ne'e, só ema linguista sira mak hatene dehan buat ida-ne'e ne'e saida, nia lala'ok ida-ne'e, tanba sá mak uza hanesan ne'e. Ne'e tanba Tetun ne'e ninia sistema hakerek naran fonémiku. Ne'e. Agora, se ita kompara portugés, portugés nia sistema hakerek naran fonétiku. Ne'e. Ita bele kompara, por ezemplu, letra C, nia bele hatán son rua. Nia bele hanesan K, nia bele hanesan S. Ne'e. Mas iha Tetun lae, se nia son hanesan S, ó dehan S duni, nia son hanesan K, ó dehan K duni, hanesan ne'e. Entaun ita labele kahur ida-ne'e, tanba agora, se sistema fonémiku, katak buat son ne'ebé ita rona, husi ema nia pronúnsia, hakerek mós hanesan ne'e. Entaun, kada fonema, por ezemplu, konsoante hatán son ida, son ida duni. Iha portugés lae, kontráriu. Por ezemplu, letra ida nia bele hatán son rua ka tolu. Ne'e. Entaun, tanba ne'e maka ita kuandu empresta tenke hakerek tuir ortografia Tetun, hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u sempre dehan, se hakarak hakerek ortografia portugés, tuir ortografia portugés loloos, se hakarak hakerek ortografia Tetun, tuir ortografia Tetun loloos. Entaun, ninia lala'ok mak hanesan ne'e. Ne'ebé ita labele obriga fali Tetun ba fali portugés, portugés mai fali Tetun, ne'e labele. Hanesan ne'e. Sira na'in-rua nia estrutura ne'e la hanesan. La hanesan. Diretora, hanesan ohin dehan, iha liafuan balun, ita bele foti husi portugés, depois mai ita uza ita-nia ortografia Tetun. Ne'e bele ka, ita la viola buat ruma iha utilizasaun lian ne'e ka, oinsá. Depois, to'o oras ne'e mais ou menus, hanesan ohin diretora dehan, ita empresta lian ba dezenvolve lian Tetun, mai husi portugés, no mós Tetun Terik. Mais ou menus to'o oras ne'e, karik lian portugés ne'e ita sei empresta nafatin atu aumenta ita-nia vokabuláriu ka oinsá? Prontu, ida kona-ba ita dehan Tetun Terik ida ita uza ne'e, ne'e nafatin. Tanba ne'e, ninia hun mak ne'e. Oke? Agora, ida fali kona-ba ita dehan empresta husi portugés ne'e, será que nia mantein hela ka nia ita elimina tiha ka hanusá? Prontu. Hanesan ita-nia ideia ne'e, ami-nia servisu ne'ebé ke ami halo hanesan ne'e duni. Por ezemplu, hanesan ne'e. Liafuan simples de'it mak liafuan meiu ambiente, ne'e? Meiu ambiente, ne'e? Entaun, liuhusi estudu ida ke ami agora, ami atu hamosu, deskulpa, la'ós hamosu, maibé atu atualiza matadalan ne'ebé ke uluk prodús tiha ona. Agora 20 anos ona, matadalan mak nafatin hela, agora atu atualiza. Lian ne'e dezenvolve. Sin. Agora, Atu atualiza, ami koloka ona, uluk uza de'it meiu ambiente, maibé agora ami uza horik-leun. Ezemplu, horik-leun. Hodi troka meiu ambiente. Ambiente. Ne'e. Entaun signifika, ita empresta, mas kuandu ita iha termu foun, ita bele aumenta tan ba, ou ita bele la uza ona, ita uza ita-nia termu foun ne'ebé Tetun iha. Hanesan ne'e. Tanba ne'e mak guia empresta, ita uza tiha, tanba ita seidauk iha, mas kuandu ita halo peskiza, estudu, no nia iha ninia lójika sientífiku. La'ós do nada, hanoin, hanoin, tau de'it lae. Tau. Tenke esplika sientifikamente, tanba sá mak ó tau ida-ne'e. Foti liafuan. Tanba sá. Ne'e tenke estudu ida naruk, hafoin mak nia ideia ne'e loos duni sientifikamente, mak ita foin bele koloka liafuan ne'e. Entaun ami atu troka buat liafuan ida meiu ambiente ho horik-leun ne'e. Entaun ezemplu ida katak nia língua ne'e nunka estátiku, nia dinámiku. Nia dinámiku tuir tempu ne'e. Tempu muda no liafuan ruma ne'ebé ke obriga ita atu uza, tenke uza, ne'e. Entaun nia la'o tuir pasu-pasu modernu ne'e ba beibeik, nia evolui, ne'e. Diretora, ida ohin ha'u husu kona-ba se ita empresta lian portugés maka mai ita introdús iha Tetun padronizada ne'e, ne'e ita viola buat ruma ka lae? Oh, verdade. Sin, loos. Linguistikamente ita la viola buat ida, ne'e? La viola buat ida. Ida mak hanesan ne'e. Agora, iha Timor-Leste, ita-nia língua ofisiál ne'e rua ka lae? Portugés ho Tetun. Tetun. Agora, língua rua ne'e, ita tenke hatene hotu, porque ita-nia Konstituisaun haruka ita atu hakru'uk ba dehan sira na'in rua ne'e, ita uza hotu. Ita empresta nia ida, mak tanba ita tenke, prontu, ita termu sira sientífiku ita la iha. Portugés rasik de'it empresta liafuan barak husi latina, ne'e. Ne'e uluk. Ne'e, nia liafuan sira-ne'e barak nia empresta husi latina, ne'e. Hanesan mós ita, tanba ita la iha, ita empresta husi nia. Mas buat ida empresta ne'e la viola buat ida ida. La viola buat ida. Kualkér língua iha mundu, nia la iha liafuan ne'e, nia tenke uza, porque nia la iha. Agora, ida maka ita hanoin katak se ita muda ortografia ida ema nian ida, husi nia língua orijen ne'e mai língua alvu ne'e, ita dehan ne'e viola. Ne'e la viola, ha'u fila fali ba ohin estrutura língua ne'e mak obriga ita atu halo tuir ida ninia língua alvu, labele uza língua orijen ninia ortografia. Ne'e tanba nia estrutura ne'e la hanesan. Ne'e, orsida, por ezemplu, ami ne'e hanesan ema tékniku. Ami kria liafuan, halo liafuan ida ou forma liafuan ida, ne'e tenke esplika sientifikamente, tanba ne'e hanesan fórmula, sin. Ne'e hanesan rumus. Ne'ebé, ne'e, atu nune'e ema hotu-hotu ne'ebé ke aprende buat ne'e, mak ne'e ona ne'e, ne'e rumus ida, kualkér sé de'it, até, oh, buat ne'e mak ne'e. Ninia maneira hakerek ne'e hanesan ne'e. Agora, se lae ita ida-idak hakerek ita-nian de'it tanba padraun la iha. Ne'e, padraun ne'e mak dada ita hotu-hotu atu hakerek ho oin ida de'it. Ne'e mak dehan la'o tuir dalan ida de'it. Sin. Ne'ebé ita dehan viola ne'e, la viola buat ida ida. Ita haree de'it ezemplu, inglés ho portugés, ne'e? Sira rua empresta ba malu loos, mas inglés empresta portugés, hakerek ho maneira inglés. Ne'e? Mas saida, portugés mós empresta fali inglés, hakerek ho maneira portugés. Portugés. Agora, ezemplu seluk ida maka, por ezemplu, ortografia portugés rasik, portugés rasik, kuandu ita adopta fali mai Tetun, ne'e orsida ita la di'ak ona, la kondiz ona, hanesan ne'e. La kondiz ona ho regra ida Tetun nian ne'e. Ne'e kontráriu loos, hanesan ne'e. Agora, dehan, seluk fali maka, prontu, ezemplu simples, hanesan liafuan workshop, eh? Workshop, sin, ne'e. Ne'e kuaze ema portugés sira dehan workshop ona, nia la dehan enkontru, semináriu ka enkontru ka, nia mós dehan workshop. Hanesan ne'e. Ezemplu ida fali mak ita, agora ita hotu-hotu la nota to, liafuan suku. Liafuan suku. Sin. Suku ne'e, ita hanoin katak ne'e portugés ka, lae ida. Kuandu ita dehan ho portugés nia signifikadu liafuan suku ne'e dehan sumu. Sumu ita hemu ne'e, ai-fuan ne'ebé ita hemu. Mas iha Ázia tomak, suku ne'e refere ba divizaun administrativa ne'ebé ki'ikoan liu. Mas ema portugés sira adota ida-ne'e ba, ha'u dehan iha Timor, dehan divizaun administrativa ne'ebé ki'ikoan liu sira hanaran suku. Suku. Ita-boot haree, diferente to? Sin. Agora, atu aplika ida ne'ebé, aplika diretamente ka, sin. Buat ne'e empresta ba malu hela, hanesan ita haree. Ne'e. Entaun, portugés sira mós komesa tau ona, iha sira-nia disionáriu balu, por ezemplu, liafuan barlake, sira la iha, ne'e, entaun ita mak iha. Entaun, sira tau sira-nia disionáriu, iha Timor eziste liafuan naran barlake, hanesan ne'e Tetun eziste buat ne'e. Entaun, sira tau ba sira-nia ortografia, mas hakerek ho sira-nia ortografia. Portugés, ne'e? Sin. Nune'e mós hanesan suku ne'e. Sira hakerek S U C O, ne'e kala suku, sin, hanesan ne'e. Kuandu ita hakerek portugés. Mas ne'e kuandu sira-nia definisaun ka sira-nia signifikadu husi liafuan suku ne'e, sumu sira hemu ne'e. Hanesan ne'e. Diretora, ema dehan língua ne'e dinámiku, iha mudansa ne'e sempre akontese. Por ezemplu, daudaun hanesan ita Tetun iha NL ne'e balun empresta husi portugés. Se akontese, por ezemplu, atualizasaun lian portugés ne'e, por ezemplu, hanesan husi ema nia nasaun hanesan Portugal, iha atualizasaun ba buat foun ruma karik, ninia impaktu mós mai ita-nia NL ka oinsá? Prontu, ida dehan atualizasaun ka, ne'e kona-ba portugés, ne'e loloos ne'e la ha'u-nia kompeténsia atu ko'alia, maibé tuir ita hotu-hotu nia haree. Katak sira muda tiha ona sira-nia akordu ortográfiku ida, ne'e? Portugés sira. Ita-boot haree, agora ne'e, diretór la uza ona C, director, uluk hanesan ne'e to. Agora portugés sira hasai tiha ona C ne'e, diretor de'it. Hanesan ne'e? Diretór, sin. Asaun, uluk kan aksaun, uza C rua. Agora la iha ona. Ita-boot bele bá haree disionáriu portugés nian, sira la iha tiha ona, sira hasai tiha buat ne'e. Uza C ida de'it, sin, C ida de'it. Nah, agora, por ezemplu, liafuan batizmu, uluk kan baptismo, hanesan ne'e. Ne'e sira hasai tiha ona son ida ne'ebé la ita la rona temi sai, ne'e sira hasai tiha. Entaun sira iha akordu ortográfiku ida-ne'e, mas ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia atu ko'alia, mas ne'e sira-nian, maibé ita haree ka lae, ita-nia matan haree, entaun ita halo netik komentáriu ruma katak sira iha mudansa iha akordu ortográfiku ne'ebé sira halo, portugés sira halo, ne'e. Sira iha ona mudansa ba sira-nia, por ezemplu, sira aumenta tan liafuan foun ne'ebé sira la iha, ou sira empresta husi inglés, mas agora sira abitua tiha ona ne'e, sira hatama ba sira-nia disionáriu. Diretora, por ezemplu, hanesan liafuan sira ne'ebé hanesan ohin diretora dehan sira iha mudansa ona hanesan asaun, mai la uza ona C rua, maibé uza. Depois hanesan antes ne'e ita uza liafuan balu ne'e mai iha Tetun nian. Karik, depois de mudansa ne'e, ita afeta mós ba ita ka lae, presiza, ita-nia presiza halo mós atualizasaun ruma ka lae? Kona-ba ida-ne'e, INL antes de sira halo akordu ortográfiku, ita halo tiha ona. Ita halo tiha ona. Por ezemplu, uluk, INL ha'u-nia servisu dezde kleur tiha ona, depois iha 2001, to'o nia hetan legalizasaun ne'e. Por ezemplu, liafuan, ezemplu de'it, liafuan diretór ne'e. Diretór uluk INL ne'e la uza director hanesan ne'e la iha ida. Ne'e diretamente diretór. Tór. Hanesan ne'e. Ikus mai akordu ortográfiku ida portugés sira-nian ne'e, sin, sira hasai tiha son ida ne'ebé ita la rona lian ne'e. Hanesan ne'e. Mas Tetun uluk nanis tiha ona. Son ne'ebé la ita la pronunsia, la iha ne'e, ami dehan monok, ne'e hasai tiha. Por ezemplu, tansá mak ospitál tenke hakerek ho O de'it, H ne'e la tau. Porque ninia dehan sistema fonémiku ne'e, son ne'ebé ha'u rona, ida-ne'e mak ha'u hakerek. Entaun ospitál uza hospital, hanesan uza H. Sin. Mas H ne'e lian la iha, H ne'e monok, H ne'e hasai tiha, Tetun hasai tiha. Ne'e mak hela de'it ospitál, O de'it. Por ezemplu, otél, ne'e? Otél hasai tiha H ne'e. O, tanba nia monok, nia lian la iha, iha Tetun la presiza ida hasai tiha. Agora, liafuan barak-barak tan, ida modelu ida be, ita la rona nia lian, nia monok, iha Tetun dezde uluk hasai tiha kedas ona, la iha. Entaun ikus mai, portugés sira mós, sira iha akordu ortográfiku ida ne'ebé, son ne'ebé la iha lian sira hasai tiha. Diretora, ho ezisténsia INL nian no konsege prodús ona matadalan ba língua Tetun ortografia padronizada ne'e. Maibé ita haree realidade iha Timor-Leste ne'e, implementasaun ita haree nia persentajen karik ida oinsá. No ita haree katak instituisaun Estadu lubuk ida mós seidauk uniforma ka, uniformaliza lian INL ne'e iha atividade servisu loroloron nian. Ida kona-ba atu haree porsentu husi ema uza Tetun ida INL dezenvolve ne'e to'o iha ne'ebé, karik ne'e, Susar ba ami atu sukat dehan sira to'o iha ne'ebé. Sukat to'o iha ne'ebé. To'o iha ne'ebé. Agora, buat ne'ebé ami bele sukat mak reklamasaun, no? Husi timoroan tomak ne'ebé hanesan ema ne'ebé mak dale Tetun. Entaun iha ne'ebá susar ami atu, nusá, atu sukat dehan nia porsentu to'o iha ne'ebé. Agora, iha ne'e mak ami bele kalkula de'it maka, por ezemplu, hanesan universidade, ne'e? Universidade sira komesa uza ona, nusá, uza ona Tetun hodi hakerek monografia, ne'e? Sé maka uza portugés, uza portugés loloos, sé maka uza Tetun, tenke uza tuir padraun ida INL nian. Entaun iha universidade sira komesa ona uza Tetun hodi hakerek monografia sira, ne'e. Depois iha timoroan barak mak komesa hakerek artigu ho Tetun, ne'e. Dala ruma sira la domina lian sira hanesan inglés ou portugés, entaun sira hakarak halo peskiza, mas sira aprezenta ho Tetun, ne'e. Agora, ne'e iha ne'e ami bele haree porsentu, ami bele sukat porsentu sira bele, ne'e. Agora, mas ne'e ha'u sente hanesan ki'ik loos, ne'e. Se ita sukat ba porsentu ne'e ka parese ki'ik loos. Oinsá ho instituisaun sira, ne'e? Agora, instituisaun governu ne'e hanesan ne'e. Ami labele to'o iha ne'ebá hodi haree, mas ami haree husi dokumentu sira ne'ebé maka baibain sira lori ba INL. Tanba sira halo tiha tradusaun ba Tetun, ko'a o ne'e, depois sira lori ba INL. Mak iha ne'ebá mak ami foin deteta katak sira, prontu, hakerek, mas ladún di'ak, hanesan ne'e. Ladún di'ak. Seidauk tuir loloos. Sin, nia konteúdu mós ladún di'ak, porque parese sira tradús husi língua seluk mai Tetun, maibé hanesan ami dehan tradús lurus-lurus ne'e labele, tradús loos de'it ne'e labele. Tanba ita tenke tradús ninia signifikadu semántiku, hanesan, de fraze ne'e nia signifikadu no nia sentidu halai ba ne'ebé, hanesan ne'e. Agora ita labele tradús, ami dehan tradusaun literál, ne'e labele. Ne'e hanesan ita tradús ba loos. Ne'e labele. Ne'e se ita na'in rasik la komprende nia dehan, fraze ne'e dehan saida. Ne'e. Entaun, iha ne'ebá mak hatudu dehan, parese instituisaun hotu-hotu mós tenke tuir formasaun ruma. Selain maka ninian buat ne'e hanesan grau ka ou koñesimentu ida be hakerek nian ne'e todan uitoan. Todan, porque ita la aprende ninia forma hakerek ne'e. Prontu, iha parte ida ha'u sempre hatete beibeik dehan ita labele fó sala malu, tanba Tetun ne'e uluk ne'e lian ko'alia de'it, la hakerek. Ikus mai mak ita foin dezenvolve nia sai lian hakerek, mas nia sei iha prosesu dezenvolvimentu nia laran. Agora, ita atu aplika nia iha hakerek loloos, ita hotu-hotu tenke esforsa an. Tenke esforsa an atu aprende nia fali. Tanba ita la biban atu aprende nia forma hakerek ne'e. Tanba timoroan hotu-hotu la biban, ne'e? La biban atu hakerek, ko'alia, ko'alia, ko'alia. Mas iha ninia hakerek ne'e mak la biban atu aprende. Entaun atu hakerek fali, tenke aprende fali. Hakerek ne'e la'ós ita iha uma mós bele aprende. La'ós ita iha dalan mós bele aprende. Ne'e ita tenke tuir kursu formál ruma. Ne'e, por ezemplu, ami bá fó formasaun ruma, tan ne'e mak ami bele dada dalan, oinsá mak hakerek nia di'ak, oinsá mak hakerek nia loloos. Ne'e. Mas ita atu ne'e de'it, a não ser ema ruma ne'ebé ke iha duni kedas atu estuda mesak livru sira ne'ebé ami prodús, ne'e bele. Bele. Maibé difisil atu tuir nia, sin, sin, padraun. Dala ruma ita bele kompara malae ho ita, ita la'ós dehan ita hatún timoroan lae, ne'e? Ita kompara. Por ezemplu, timoroan barak ha'u sempre hasoru dehan, "Ih, malae sira hakerek Tetun kapás liu ita," hanesan ne'e. Ne'e, ha'u la hatene ema hotu nota ida-ne'e ka lae. Mas ema barak hatete buat ne'e. Ne'e tanba sira aprende, sira bá foti livru, sira tuir kursu. Ne'e sira hanesan ativu loos. Timoroan lakohi interese fali, malae sira tuir kursu. Sira tuir kursu, sira bá sosa livru, sira ne'e lori mai aprende, hafoin sira hakerek kapás liu fali ita. Mas ita komu ita-nia rasik, komu ita sempre iha arrogánsia ida dehan ko'alia ona ne'e la presiza bá eskola dala sira. Loroloron ha'u ko'alia ona, hatene ona. Para que ha'u tenke bá eskola ne'e? Bá eskola fali Tetun ne'e halo saida? Manán saida husi ne'e? Entaun, ninia efeitu, nia efek ne'e mak halai ba orsida ita hakerek la di'ak ne'e. Tanba ha'u ko'alia la presiza regra oin-oin, no entantu ha'u komunika ita-boot komprende, saida mak ha'u dehan, ita dehan mai, saida mak ita dehan ha'u komprende, ne'e iha ko'alia. Mas iha fali hakerek, ne'e konfuzaun ona, tanba tenke uza regra. Tenke uza regra gramátika, ne'e estrutura, ne'e tenke loloos mak ema seluk komprende saida mak ita dehan. Hanesan ne'e. Se lae difisil. Lae difisil. Ita hakerek tiha, mas ita la, tanba Timor ko'alia ona be, buat ne'ebé nia hakerek ne'e, ida-nia ko'alia ne'e mak nia tau ba ne'e. Ne'e labele. Nia hakerek, ne'e regra hakerek. Nune'e para ema seluk lee komprende saida mak ita dehan. Se lae ita na'in hakerek tiha, ita na'in lee fali ita mós la komprende saida mak. Ha'u atu dehan saida, hanesan ne'e. Baibain hanesan ne'e. Diretora, hanesan ohin dehan bainhira atu identifika utilizasaun lian sira-ne'e, bainhira instituisaun Estadu sira-ne'e lori dokumentus ruma mai, ita-boot sira maka, ita-boot sira identifika. Depois de ita-boot sira identifika ne'e, mais ou menus, asaun ka saida maka ita-boot sira sei halo ba instituisaun sira-ne'e nune'e sira bele uza ona lian ida INL ne'e. Depois, karik sá influénsia maka INL iha nune'e bele influénsia instituisaun Estadu nian atu hotu-hotu bele uza INL iha sira-nia servisu ka relatóriu servisu loroloron ne'e. Prontu, se ita ko'alia kona-ba INL nia influénsia, parese, se ami dehan influénsia, ha'u dala barak dehan hanesan, prontu, ne'e hanesan ami, prontu, ita hatene saida mak liafuan influénsia, ne'e? Hanesan ami bá iha ne'ebá, obriga ema ruma, sin. Entaun, ne'e ha'u lakohi uza liafuan influénsia, ha'u atu dehan ne'e hanesan atu, prontu, tenke halekar, ne'e? Disemina atu ema hotu-hotu hatene. Agora, ami-nia servisu mak ida halekar ema hotu-hotu atu hatene ne'e. Agora, problema ida mak ministériu hotu-hotu ne'e mak tenke aberta, tenke nakloke, hakarak simu ami hodi bá ne'e ka lae hanesan ne'e. Sira tenke nakloke. Hakarak simu, sira hakarak simu INL hodi bá fó formasaun ba sira ka lae. Dala barak ami halo, ami mak fó karta bá. Ami fó karta ba ministériu sira, imi hakarak ka lae ami fó formasaun. Mas resposta la iha hanesan ne'e. Entaun prontu, ami tenke, prontu, la buat ida. No entantu ami halo nafatin. Tinan ida-ne'e, imi hakarak ka lae. Se ami prontu atu bá fó formasaun, imi hakarak ka lae. Mas seidauk iha resposta husi ministériu sira, parese ba sira loos la importante, seidauk presiza, hanesan ne'e. Entaun, iha ne'ebá mak ohin ita hatete dehan oinsá atu hadi'a karta, relatóriu, sira-ne'e, prontu ho portugés, porque ema asesór portugés sira iha ne'ebá, ne'e ka lae, sira bele hadi'a. Tanba ema nia língua ne'e, ninia estrutura, nia buat hotu-hotu metin ona, be ita la laran rua ba ida-ne'e. Ita la presiza kestiona fali ne'e, ne'e ema nia regra metin. Mas ita Tetun foin dezenvolve ne'e, ita presiza aprende didi'ak lai. Entaun iha ne'ebá mak hatudu relatóriu ruma ladún di'ak, hanesan ne'e, depois karta nia laran la hatene iha ninia asuntu dehan saida, iha laran dehan saida, la iha koerénsia entre karta ninia isin ho ninia introdusaun iha leten. Ne'e tanba ne'e. Tanba dala ruma, ema sira, instituisaun sira interese liu maka oinsá mak servisu oin bele aselera lalais. Duké fokus mak ba fraze ne'e loos ka lae, hanesan ne'e. Dala ruma hanesan ne'e, ami hanoin hanesan ne'e. Mas hanesan ne'e ka lae, ami la hatene, mas ami-nia hanoin de'it katak sira dala ruma fokus liu ba servisu ne'e, entaun sira ladún interese maneira hakerek loos ka la loos ka. No entantu ba, nia efeitu mak saida, orsida ema sira ne'ebé simu informasaun ne'e la komprende dehan saida mak ne'e. Ne'e atu haruka halo saida. Ne'e tanba língua ne'e hato'o informasaun ne'e loloos. Se la loos ema iha dezentendimentu boot. Ne'e la komprende saida mak ne'e. Entaun dala ruma ema boot sira hirus, ha'u haruka ó halo hanesan ne'e, nusá mak ó la halo. Be ita-boot nia karta ne'e dehan la klaru ne'e, ha'u atu halo saida. Hanesan ne'e. Ha'u sempre hatete hanesan ne'e be kuandu ha'u bá fó formasaun iha liuliu munisípiu sira. Kontráriu fali, munisípiu sira mak hakarak fali. Ne'e ami kuandu bá fó formasaun, sempre sira, iha funsionáriu, iha profesór sira hamutuk, sira mai tuir formasaun. Mas iha ministériu sira mak hanesan ohin ha'u dehan. Ne'ebé ne'e tenke iha liuhusi prátika ida. Se ita ne'e de'it la, prontu, ne'e sei la la'o, hanesan ne'e. Tenke tuir tiha formasaun ruma, hafoin pratika oinsá mak hakerek ida-ne'e di'ak, hanesan ne'e. Entaun kuandu ita pratika hakerek ne'e, ita komprende nia, oinsá lala'ok halo karta ida, oinsá halo relatóriu ida, ne'e. Entaun ami fó formasaun ba ema oinsá halo relatóriu di'ak ida, oinsá halo karta Tuir formatu administrativamente. INL nian. Sin. Ba, buat ida karta parese labele formatu fiksu, depende ba instituisaun ida-idak ninia nesesidade. Ninia formatu ne'e oinsá, depende ba nia. Mas linguajen ida uza iha laran ne'e mak tenke ne'ebé iha koerénsia, ligasaun ba malu hanesan ne'e. Nune'e ema komprende saida maka dehan iha karta laran. Diretora, introdusaun INL iha lian Tetun iha eskola sira mós importante. Oinsá INL nia servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu introdús ka tau iha kurríkulu, hodi hanorin estudante sira iha eskola sira iha Timor-Leste. Mas depois ita haree hanesan iha universidade balun, hanesan swasta, universidade privada balun, daudaun ne'e sira-nia prosesu aprendizajen ne'e sei uza nafatin língua Indonézia nian. Karik esforsu INL nian karik ba oin atu servisu hamutuk ho universidade sira ne'e bele introdús ka halekar di'ak liután dezenvolvimentu lian Tetun iha universidade sira ne'e. Prontu, se ita ko'alia kona-ba kurríkulu, ne'e la'ós kompeténsia INL nian. Tanba ne'e Ministériu Edukasaun nia kompeténsia. Nia mak halo ida-ne'e. Agora, iha kona-ba oinsá maka ita atu forma profesór sira ka atu tuir ida INL ninia formatu ka INL ninia padraun ne'e, ami-nia esforsu mak ne'e, ami halo ona formasaun ba profesór sira, ne'e? INL ne'e halo formasaun ba profesór sira. Profesór sira iha munisípiu ne'e, iha Dili laran mak ha'u parese seidauk, ne'e, seidauk. Mas iha munisípiu, ami bá fó formasaun ba profesór sira. Depois iha mós livru ruma kona-ba hanesan metodolojia oinsá mak bele hanorin estudante sira husi sira ensinu báziku, primeiru, segundu siklu, ne'e iha ami-nia metodolojia ida-ne'e. Entaun ami fó daudaun formasaun ba sira oinsá mak bele hanorin Tetun, mas kurríkulu ami la tama. Sin. Se ami só tama mak oinsá mak profesór sira bele uza Tetun ida di'ak para hodi hanorin estudante sira, ne'e. Ne'e ami só tama mak ne'e. Entaun ami-nia preparasaun mak ida, ami halo livru. Ami prepara materiál, depois ami fó ba sira dehan, bele, prontu, labele halo tuir, mas ne'e ezemplu, i la'ós halo tuir kedas iha laran ne'e, maibé ida-ne'e ezemplu ida, ita-boot sira bele dezenvolve di'ak liután ida-ne'e. No entantu, ida-ne'e mak pasu primeiru, oinsá mak bele hanorin Tetun, ne'e. Ne'e iha ami-nia livru. Agora, buat seluk kona-ba ami-nia esforsu mak hanesan ne'e. Ami-nia esforsu mak prepara materiál, prepara livru, depois mak profesór sira bele uza hodi hanesan referénsia hodi hanorin. Ne'e ami esforsu INL nian mak bele ne'e de'it. Tanba hanesan ha'u dehan beibeik, ami ne'e ema tékniku, ami halo mak buat ne'ebé mak servisu tékniku, ne'ebé linguista sira halo. Desizaun sira ne'e. Desizaun ida atu uza ka la uza ne'e Ministériu Edukasaun nia kompeténsia. Mas tuir ami-nia haree, ami iha direitu atu kritika kuandu Tetun ne'e uza la loos. Tanba INL iha mós knaar ida ne'ebé, nia knaar ida iha dekretu-lei ne'e, hatete dehan nia bele fó, prontu, hanesan atensaun ida ba ema sira ne'ebé mak kuandu hakerek Tetun la loos, nia tenke fó atensaun dehan katak buat ne'ebé imi halo la loos, la liuhusi INL ninia revizaun, ou la liuhusi INL nia, prontu, halo edisaun ruma ka hanesan ne'e. Entaun, la liuhusi ne'e, ami kuandu la hatene, testu ne'e prodús de'it, entaun prontu, ema ruma husu ami, ami la hatene. Entaun, ne'e fora de INL ninia kontrolu, entaun ne'e la tuir padraun ka la tuir, ne'e ha'u la hatene, ami la hatene. Se kuandu tuir padraun, ami haree tuir referénsia ne'ebé ami halo, entaun loos. Mas fora de padraun ne'ebé ami halo, ne'e katak la'ós INL nian. Entaun ami-nia kontrolu mak ida-ne'e. Ami bele hatene to'o iha ne'ebé mak ida-ne'e. INL mós iha devér ida atu ema dehan protesta ka bainhira haree buat ruma karik hakerek la tuir padraun INL nian. Hanesan ohin diretora dehan, relatóriu balun husi governu mai, dala ruma la tuir saida mak INL hakarak. Karik durante ne'e INL mós hato'o protesta ruma ba instituisaun Estadu sira-ne'e atu atensaun nafatin bainhira iha sira-nia hakerek relatóriu ruma. Depois de, por ezemplu, hanesan INL foti formasaun ba utilizasaun lian Tetun tuir padraun INL ne'e, karik depois de ida-ne'e halo fali avaliasaun ruma nune'e bele hatene sira uza duni ka lae? Sin, kona-ba ida dehan, prontu, INL halo protesta ka lae, depois, klaru katak INL haree hela, dehan katak buat ne'e la di'ak. Maibé ami halo protestu liuhusi ami-nia peskiza, ne'e. Baibain ami la direta. Porque ema sientista sira la bá hakilar ho mikro dehan, oh, ne'e sala, ne'ebá sala, la iha. Nia bá halo peskiza, ezemplu, hanesan doutora Derto, nia halo peskiza kona-ba ema sira uza liafuan ne'ebé la di'ak iha kareta nia lolon. Hanesan ne'e. Linguajen ne'ebé la di'ak. iha kareta mikrolet, bemo sira-ne'e. Nia halo estudu kona-ba ne'e. Tan nia la'o hakilar de'it, imi labele taka buat ne'e iha kareta. La'o hakilar hanesan ne'e. Mas nia bá halo peskiza, nia halo estudu, depois nia halo semináriu. Entaun, iha semináriu mak ema hotu-hotu bele hatene dehan, ne'e labele uza, ne'e protestu ida, ne'ebé ke baibain ema sei halo. Ami-nia protestu sempre liuhusi bá peskiza, depois mai hato'o artigu ne'e, no hato'o iha semináriu. Katak iha akontese hanesan ne'e, ne'e la di'ak, la loos. Hanesan ne'e. Agora, ida fali mak, por ezemplu, uza sala, ezemplu de'it maka, por ezemplu, iha Dili laran, iha ha'u-nia orientanda ida ne'ebé nia halo estudu kona-ba toponimia, rai nia naran, eh? Iha ne'ebá hatudu dehan, portugés, uza portugés la loos, uza Tetun mós la loos, quer dizer, liafuan ne'e portugés mós lae, Tetun mós lae. Entaun iha ne'ebá halo konfuzaun, ne'ebé ema mai ne'e loos tuir padraun ne'e mak ida ne'ebé la iha, hanesan ne'e. Ne'e. Entaun hakerek tuir, prontu, la hatene ne'e kan governu ninia, estatál ninia servisu. Servisu. Mas iha ne'ebá halo konfuzaun boot ba ema, tanba linguajen sira uza iha tabela be, fatin nia naran, aldeia nia naran, diresaun sira-ne'e, estrada sira-ne'e, hanesan ne'e. Agora, ami-nia protestu mak ne'e, bá peskiza, hatudu dehan ne'e labele. Porque ne'e la dehan buat ida, signifikadu la iha, ne'e dehan saida, hanesan ne'e. Tanba sinál oan sira-ne'e, asentu oan sira-ne'e, no liafuan ne'e, ba orsida hakerek tiha ho Tetun, orsida ho portugés, kahur malu tiha, hanesan ne'e. Entaun ne'e la di'ak, hatudu dehan la di'ak, hanesan ne'e. Entaun bá halo peskiza. Peskiza loron mai, halo hatudu semináriu, katak iha ami hetan problema hanesan ne'e, no ida-ne'e labele, la di'ak. Entaun ida-ne'e orsida hotu-hotu bele hatene katak, oh, ne'e labele, sala. Entaun ema sira lee artigu sira ami halo, no ema sira akompaña ami-nia semináriu, sira hatene katak ne'e protestu ida. Entaun ami-nia protestu ne'e liuhusi ami-nia peskiza no semináriu. Diretora, ita haree katak iha Timor-Leste ne'e, iha Tetun, la hatene Tetun ne'e, iha Tetun INL nian, Tetun DIT, no mós Tetun de igreja nian. Ita haree buat tolu ne'e ke kuandu ita implementa hotu, sai hanesan konfuzaun. Karik hanesan INL maka governu hasai dekretu-lei hodi prodús ka matadalan ba Tetun ida padronizada ne'e. Esforsu husi INL nian, liuliu esforsu atu oinsá Tetun DIT ho igreja nian bele uniforme sai Tetun INL ne'e, mais ou menus, karik bele ka oinsá? Prontu. Ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, baibain ha'u hatete ba ita hanesan. Se atu ko'alia kona-ba Tetun igreja, Tetun, sira ko'alia Tetun, ne'e? Ita hotu-hotu komprende saida mak igreja kuandu iha orasaun sira, sira-nia omilia, buat sira Tetun. Depois Bíblia sira-ne'e, hakerek, prontu, ho Tetun, ita hotu-hotu komprende. Depois iha DIT, mós hanesan, nia uza hela Tetun. Uza Tetun, ne'ebé nia kuandu hakerek buat ruma iha ne'ebá, ita komprende saida mak nia dehan. Tanba nia mós hakerek ho Tetun. Agora, buat ida ne'ebé la'ós la di'ak, mas buat ida ne'ebé halo konfuzaun ne'e maka, iha rai ne'ebé de'it, ha'u hatene katak ema hotu-hotu hatene. Iha nasaun ne'ebé de'it, tenke iha padraun ida. Maske ó iha versaun Tetun ida hanesan ita dehan, mas nia tenke iha padraun ida. Atu ema hotu-hotu hakru'uk ba padraun ne'e. Agora, se ita uza dehan, ida-ne'e ne'e mak di'ak, ida-ne'e mak be, agora Estadu hatuur tiha ona padraun ne'e, ita sei kestiona beibeik, husu beibeik. Entaun ne'e halo sá? Ne'e la di'ak, to'o lei hatuur tiha ona, mas depois ita la obedese lei. Ne'e hatudu dehan la di'ak, hanesan ne'e. Hatudu dehan la di'ak, ita espésie de, prontu, la di'ak kan tanba ita la obedese lei. Agora, ida dehan, por ezemplu, Tetun versaun sira seluk ne'e, hakarak ka lakohi tenke hakru'uk ba padraun ida, ne'e. Por ezemplu, igreja, ne'e igreja nia kompeténsia, nia atu uza linguajen ida oinsá, ne'e igreja nia kompeténsia. Agora, ha'u ne'e la iha direitu atu ko'alia dehan igreja halo sala ka halo loos, ne'e ha'u la iha direitu atu ko'alia ida-ne'e. Ne'e igreja nia kompeténsia, nia mak hatene muito bem, tanba sá mak nia uza hanesan ne'e, nia mak bele esplika. Igreja mak bele esplika. Agora, iha igreja ninia linguajen sira, ema linguista sira sempre hanaran linguajen konjelada, ne'e. Ne'e katak linguajen ne'ebé ema hodi halo reflesaun, ne'e. Entaun, ita uza hodi halo reflesaun, ita ba ho Maromak, hanesan ne'e, ba, ne'e. Entaun, ne'e linguajen ida ne'ebé igreja iha ne'e mak ne'e, ne'e. Depois, tuir ida ami haree, haree ne'e, la'ós atu protestu fali igreja lae, mas tuir ida haree ne'e, sistema ne'ebé igreja uza ne'e ami hanaran sistema fonetizmu. Oke. Nia la'ós fonétika, nia la'ós fonémiku, nia klaran hela, la hatene nia sistema saida, sistema fonémiku ka sistema fonétiku. Entaun, iha ne'ebá linguista sira hanaran fonetizmu, ne'e. Ne'e tuir ida haree, observasaun hanesan ne'e. Seidauk define dehan hanesan ne'e ka lae. Agora, ne'e dehan naran fonetizmu, katak la hatene uza sistema ida ne'ebé. Atu ba karuk ka atu ba loos, seidauk hatene. Entaun, ne'ebá só sira mak bele esplika, dehan sira uza sistema saida, hanesan ne'e. Agora, iha mós sira-nia léksiku ka, sira-nia liafuan sira-ne'e, sira kahur Tetun Terik ho Portugés, ne'e. Ne'e mós sira mak bele esplika, tanbasá mak hanesan ne'e. Se INL labele esplika fali iha sira-nia fatin dehan. Só INL ne'e haree husi pontu de vista linguístika nian, katak sira uza sistema saida mak ne'e. No sira kahur liafuan saida ho saida mak ne'e. Entaun haree mak ida-ne'e. Entaun iha ne'ebá, ami halo hela estudu ida. Depois sira ami sei halo hanesan ohin ha'u dehan. Sin. Ami-nia protestu liuhusi ne'e, halo peskiza, hakerek tiha hotu, depois liga ho teoria, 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 hafoin halo semináriu esplika. Ne'e. Hanesan mós de'it. De'it mós hanesan. Nia iha kria ninia ortografia, hanesan ne'e. Ha'u la hatene, ortografia, mas padraun tenke ida de'it. Ne'ebá, nia mak bele esplika. Tanbasá mak nia hakarak uza ninian, ne'e nia mak bele esplika. Razaun, razaun. Ha'u-nia, ami INL nian maka tenke hakru'uk ba lei, hanesan ne'e de'it. Hakru'uk ba dekretu, nia haruka INL mak halo servisu, iha lei nia okos, Estadu mak haruka, Estadu mak atur, ne'e Estadu nia instituisaun. Entaun, tenke hakru'uk ba ne'e, INL nian mak. Diretora, hanesan ohin diretora dehan, kuandu ita implementa INL ne'e, hanesan daudaun ne'e dehan, iha topografia, liuliu ba dalan, rai nia naran sira-ne'e. Dala ruma, hanesan Ministériu Administrasaun Estatál tau hela ne'ebá mós hamosu konfuzaun. Nia atu ba portugés, la ba portugés, mai Tetun mós la mai Tetun. Mais ou menus, daudaun ne'e, se karik ita implementa INL ne'e, rai nia naran sira-ne'e ita bele uza ona INL ka ita uza mantein nafatin buat ne'ebé antes ne'e ita uza ona. Por ezemplu, hanesan Baucau, Oekusi, ita bele uza nafatin C, C ka, ou uza bele muda ona ba K, K. Prontu. Ne'e hanesan ne'e, INL dezenvolve tiha ona, iha livru gramátika ne'e kotuk, ne'ebé ke rai sira-nia naran ne'e, hakerek ho ne'ebé ke ita temi ho Tetun ka, lian materna sira, tenke hakerek ho ida ortografia Tetun ne'e, ortografia padronizada ne'e. Por ezemplu, ka, ohin ita dehan ka ne'e, tenke uza ho ka ne'e, por ezemplu, liafuan Baucau. Ne'e tanba nia hakerek ho ortografia portugés, tanba liafuan ne'e, ita rona son ida ka ne'e. Agora, ida uza C ne'e tanba kompeténsia Estadu nian, dehan nia maka iha podér ba halo buat hotu-hotu, entaun, INL hanesan ohin ha'u dehan, ema tékniku, nia só bele halo de'it peskiza no estudu, depois nia kria ortografia ne'e, uza ka la uza, Estadu mak hatene. Por ezemplu, estatál, prontu. Ha'u fó ezemplu simples, ida Ministériu Justisa. Ezemplu simples, Ministériu Justisa. Prontu, la'ós simples, ezemplu boot. Ha'u dehan fali simples ne'e la di'ak tebes. Ezemplu boot, ne'ebé ke Ministériu Justisa halo. Nia naran kualkér dokumentu ida, nia sempre haruka mai INL haree uluk. Ne'e, Ministériu Justisa. Sira sempre haruka mai naran de'it, naran dokumentu. Ema nia rai, surat rai ka, ema nia sertidaun ka, ema nia diploma, nia sempre haruka mai INL haree uluk. Tanba INL la manda ida lei ne'e, mas INL manda ida linguajen uza iha laran ne'e. Nia uza termu sira-ne'e loos hela ka lae. Ne'e. Entaun, INL korrije tiha hotu, hafoin ba mak nia haree dehan, loos ona. Entaun INL legaliza tiha ona ba, dehan katak dokumentu ne'e loos, nia linguajen sira uza ne'e loos, prontu, loos. Ne'e Ministériu Justisa sempre halo buat ne'e. Ne'ebé dokumentu hotu-hotu loron-loron ne'e, ema kuaze ne'e tama INL ne'e, ba Ministériu Justisa mak haruka, tenke liuhusi INL atu korrije língua ne'e de'it. La'ós atu korrije lei. Korrije língua ne'ebé uza. Diretora, bele fó esplikasaun klaru liu, se karik rai nia naran hanesan Covalima, se ita hakerek Covalima, depois mak ita implementa INL, ita uza K. Ninia diferensa entre son ne'e maka iha ida oinsá? Prontu, ne'e ohin ha'u dehan ne'e hanesan ne'e. Por ezemplu, rai nia naran, loloos ne'e uza ona ortografia portugés. Ai, deskulpa, Tetun. Ortografia Tetun ne'e. Tanba kria tiha ona iha ne'ebá, iha gramátika ne'e kotuk iha. Rai sira ne'e Baucau, Covalima, ho K, ho K. Oekusi ho K. Por ezemplu, Likisá ho K. Se ita uza C nafatin, mas ninia. Agora, atu uza C ne'e, prontu. Ha'u tenke hatete buat rua. Iha Dili laran, ou bele mós iha munisípiu sira, rai sira ita haree hakerek ho lian ofisiál rua ne'e. Balu ho portugés, balu ho Tetun. Entaun se ministériu kompetente ne'e hakarak hakerek ho ortografia portugés, tenke hakerek loloos ho ortografia portugés. Se nia hakarak hakerek ho ortografia Tetun, entaun tenke ho ortografia Tetun loloos. Hanesan ne'e. Labele kahur fali ortografia portugés mai Tetun, Tetun ba fali portugés. Ne'e labele. Hanesan ne'e. Ne'e halo, prontu, halo dezentendimentu. Sempre ema la komprende ne'e saida mak ne'e. Ne'e. Depois, ida mak ne'e, kuandu ita aplika la tuir padraun, ne'e ita hatudu ita-nia frakeza. Katak ita ema ne'ebé ladún interese ba loloos, ita-nia lian, no la interese, tenke hatete linguajen ida loloos, naran de'it. Hanesan ne'e. Tanba ita abitua ida linguajen ida ko'alia de'it, pe linguajen eskrita ita ladún interese. Entaun ne'e ladún di'ak, hatudu ita-nia frakeza. Katak ita-nia kompeténsia linguístika ne'e to'o iha ne'ebé. Ita-nia koñesimentu língua ne'e to'o iha ne'ebé. Ne'e. Entaun, se ida ema liga fali buat ida literasia ne'e. Nia estuda to'o iha ne'ebé, nia komprende letra ne'e to'o iha ne'ebé, hanesan ne'e fali. Agora, ne'e mak tenke, se hakerek Tetun, tenke Tetun loloos, hakerek ho portugés, tenke hakerek ho portugés loloos. Ezemplu seluk, ezemplu ida, mak hanesan Ainaro Suru Kraik ne'e. Ne'e. Iha ne'ebá sira hakerek Ainaro Suru Kraik ho Ainaro, loos hela ona Ainaro, maibé tenke loloos ne'e ho U, nia hakerek Ainaro, hanesan ne'e. Agora, se nia hakarak hakerek ortografia portugés, entaun iha ne'ebá Kraik ne'e, tenke hakerek Kraike, hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ortografia portugés, ne'e. Labele hakerek fali Kraik termina ho C, ne'e portugés mós lae, Tetun mós lae. Entaun sala ida-ne'e ona. Ne'e la loos ona iha ne'ebá. Ema portugés sira mós la komprende, ema Tetun mós la komprende. Entaun, sai dúvidas boot. Sai dúvidas boot. Ne'e tanba ne'e, se hakarak aplika loloos ortografia Tetun, tenke ortografia Tetun, se ho portugés, tenke ho portugés. Mas rai ka fatin sira naran ne'ebé ho kedas ortografia portugés, ho kedas liafuan portugés, por ezemplu, estrada Moçambique, ou Francisco Machado, ou hanesan ne'e. Ne'e tenke mantein ortografia portugés, porque nia desde uluk nia naran hanesan ne'e. Mas sira ne'ebé mak ho hela língua materna sira ka ho Tetun, di'ak liu ho ortografia Tetun, ortografia padraun ne'e. Diretora, iha média balun iha Timor-Leste, inklui mós Tatoli, daudaun ne'e, rai nia naran muda ona ba topografia. Maibé depois de implementa ne'e iha krítika barak dehan ne'e la loos. Maibé ita haree ba implementasaun INL ne'e, ne'e loos hela. Ha'u sente Tatoli halo loos, ne'e? Tatoli halo loos. Komesa ona atu provoka dehan di'ak liu, se hanesan ohin ha'u dehan, se hakarak rai nia naran ho Tetun ka ho língua materna sira, aplika hakerek ho Tetun ho língua materna sira. Ne'e. La kontra buat ruma. La kontra buat ruma. Lae, la kontra nada. Tanba ninia sistema hakerek mak hanesan ne'e duni. Diretora, perguntas ikus liu, ita haree katak iha tinan kotuk, Google mós rekoñese ona Tetun iha Google. Depois de rekoñese esforsu, ita haree vokabuláriu balun la seidauk kompleta iha ne'ebá. Karik esforsu INL nian atu nafatin dezenvolve lian Tetun liuliu ba Google ne'e, nune'e bele wainhira ema ruma presiza atu halo tradusaun buat ruma fasil. Depois ikus liu mensajen ikus ba públiku atu utiliza INL ne'e iha atividade ka iha ko'alia ka atividade relatóriu servisu loroloron nian. Kona-ba ida Google Tradutor ne'e, ne'e, prontu, ne'e pasu ida ne'ebé di'ak ba timoroan hotu-hotu, liuliu sira ne'ebé la domina língua sira boot hanesan inglés ou portugés, atu fasilita sira komprende testu ruma, liuliu estudante sira, se atu foti referénsia husi lian inglés ou portugés, sira komu ladún komprende, dala ruma sira la hatene saida mak dehan iha laran. Entaun ida-ne'e fasilita tebes atu sira atu komprende testu husi lian seluk nian. Ou komprende di'ak liu referénsia sira husi lian seluk. Hodi halo sira-nia estudu, sira-nia peskiza. Agora, ida ninian, oinsá atu halo di'ak nia, ne'e uluk ha'u ko'alia buat ruma kona-ba Google Tradutor ne'e, audiénsia ne'e. Ne'e nia foin iha inísiu, ne'e nia iha faze inisiál tebetebes. Entaun nia seidauk perfeitu. Seidauk perfeitu. Entaun presiza ita atu hadi'a, ne'e. Hadi'a liuhusi ne'ebé, hadi'a liuhusi ita timoroan sira ne'ebé hatoman uza beibeik ortografia padronizada. Por ezemplu, ortografia iha ne'e ita-boot sira, liuliu ita-boot sira, tanba loron-loron hakerek notísia, informasaun. Entaun hatoman an atu uza beibeik ortografia ka ou buat ne'ebé INL halo ne'e, padraun ne'e INL nian ne'e, hatoman beibeik, orsida nia sai perfeitu ona. Neineik-neineik nia sai beibeik nia grau, ninia kualidade, kualidade ne'e aumenta, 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 aumenta. Ita timoroan duni mak tenke atu halo di'ak ida-ne'e. Ne'e. No entantu, nia iha ona, ne'e, hanesan nia aliserse iha ona. Mas oinsá ita atu hadi'a nia di'ak, ita hotu-hotu mak tenke kontribui. Kontribui liuhusi ne'ebé, liuhusi ita-nia hakerek sira. Ne'e. Ita-nia hakerek ne'e loron-loron, loron-loron, ho beibeik ida-ne'e beibeik, orsida nia akumula. Akumula ita-nia ne'e. Informasaun hotu ne'ebé ita hakerek, ita hakerek ne'e, depois nia halo nia, neineik-neineik nia bele sai di'ak liu. Mensajen ikus ba públiku liga ho utilizasaun INL. Mensajen ikus. Sin. Di'ak, ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e. Husu ba timoroan hotu-hotu ne'ebé ke iha interese tebetebes hakarak dezenvolve Tetun, ida be padraun ne'e, INL dezenvolve ne'e. Entaun, husu ba hotu-hotu atu iha interese, no atu iha ho fuan no vontade, hakarak aprende ninia forma ida hakerek ne'e. Ne'e. Nune'e atu timoroan hotu-hotu bele hakerek ho di'ak. Ne'e. Bele ko'alia di'ak, maibé kuandu hakerek la di'ak, ladún di'ak. Entaun, ne'e ha'u-nia mensajen la barak, mak husu timoroan hotu-hotu atu tau interese, no iha esforsu, no iha vontade di'ak atu aprende ninia forma ida hakerek ne'e. Ko'alia bele ko'alia mós. Ko'alia bele ko'alia. Mas ha'u mós kestiona ko'alia mós. Nah, iha ha'u-nia mensajen nia laran, ha'u kestiona mós ko'alia. Por ezemplu, timoroan barak maka ladún interese mós ba nia ko'alia. Por ezemplu, liafuan hanesan loloos ne'e, nia liafuan nasionál de'it. Nasionál, loloos nasionál. Nia nasionál, ne'e la loos to, pronúnsia la loos. Nasionál. Depois, susar atu halo diferensa ba liafuan públika no publika. Dala ruma nia dehan fali publika, afinál ne'e labele. Ne'e buat seluk ida, publika buat seluk ida, públika buat seluk ida. Hanesan ne'e. Por ezemplu, barak-barak loos, hanesan ne'e. Ita hirak ne'e mós tenke kuidadu ho iha ko'alia, liuliu maluk jornalista sira. Tanba ha'u rona beibeik nia pronúnsia ne'e maka, da, nasionál, internasionál, ne'e labele. Tenke pronúnsia mós, pronúnsia didi'ak, hanesan ne'e. Pronúnsia mós iha padraun hotu. Oh. Dala ida tan, obrigadu barak ba diretora INL, señora Rosa da Costa, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu, hodi kontinua disemina informasaun ka fó sai ba públiku, liga ho dezenvolvimentu lian Tetun no utilizasaun lian Tetun iha Timor-Leste. Obrigadu barak ba ita-boot. Obrigada mós, no dadeer kmanek ba ita hotu. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho diretora Institutu Nasionál Linguístika, señora Rosa da Costa, ne'ebé ho nia tópiku maka hanesan polítika no implementasaun Tetun ortografia padronizada iha Timor-Leste. Espera katak timoroan hotu-hotu, hanesan ohin mensajen, timoroan hotu-hotu bele kontribui nune'e bele dezenvolve lian Tetun atu sai di'ak liután. Ema dehan hadomi ita-nia produtu ka ita-nia lian ne'e hanesan ita-nia identidade. Ne'ebé ita rasik maka tenke hadomi ita-nia lian nune'e bele dezenvolve di'ak liután. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.